Goreng suku nama indah ado biala keram dia siso tupai candu menggulai tibo ingo. Sebentar. Pasan kapundan tuan rumah gora kita sawak ison kata balik tapi nan mamacian mikrolia madok ke ison. Pasan dari supaya nak lebih mana taraga ibu-ibu kita jo ison pakan jo makson ko tolong sediakan perlengkapannya daster jo jilbabnya aduh deh. Aja dah. Dialah kami mendendangan dacayo kepundan tuanan manyurua malang bana untuang badan awak gae anda abatam buah awak gae tani abatam buah anan surang lawan nagahan surang manyurua pulo keranca bana di tangaran nyondak liu pulo joambo. Ulang balik tapi lia jangan dakik bana mikro kaison kalulu aja pakai ya. Dan dari Bang Uus kemudian go julang juga balik tapi lia di samping jarakkan mikro kaison nan bibi aja dia menggarik-garik itu belum cari ison deh. Wak sudah mandi disiramnya, wak sudah mandi lah disiramnya. Bagurong dari padang dan tiang lai baden dan kami balimo. Adia itu malah udah kalian aduh saja kerobak kita. Biarlah dan mainannya hitam tapi kan lainnya daman nih juo. Jo ape nyo siram mungkin tak keluar gambarnya sudah iko, tidak keluar gambarnya sudah iko. Goreng ubi di dalam piring kerja dikata aku imaden lain tak kapan yang sekami kurang nantinya. Dasana aman dapet kabar
angin alah 5 bulan dek marando. Lasabanya itu minyak bensin, pai solar kawan bacilu iyo, kawan solar bacilu iyo. Oh, percaya. Awak ngelubek. Kini Lia pula naik ison pakai mikro dan tolong cibian dia. Ada cibian mau pa. Mau pak. Minta kaya. Buki bunyi yang abah minta, oi nanda karasa sambang bantuku. Elo ba jadi jodan minyak, sedang makan mancu dia yuo, sedang makan mancu dia yuo. Makanda Allah diagian madendang kami pasamu. Anak ulu memurai minyak ini berpipi di ruang pulau. Oda itu berbisia-bisia ada bau carano, laba tahun kain dan sabia tukang mama alun tibo. Ulang sana boleh pesan kepada tu Bang Uus. Lia naik balik Mak Ison memakai mikro, tapi jangan kapangka mana peti mikro kau juang saya. Oh, sebentar dulu. Alia, hati-hati elok. Jangan dakik-dakik bana, ia akan tahu tu siapa. Nyu gigi ya, kau tak juga rumah ya. Oi kabaus dan mai batanyo ada di mayor mangan apa-apa. Lama rasa tunggu ambo, labaun jari yang sudah iko, labaun jari yang sudah iko. Sebentar dulu. Posisi dan tetap Lia Jason, tapi supaya lebih semangat gelek lagunya Kabo Buru Babi kan. Masih dari kemudian tua sepakat tuan rumah kita. Berukon dia. Dan tolong digoyang.